Muli shani mukwai? Ine Neo Jonathan nafuma ku Green Space Zambia. Elo njili uwansansa lelo pa fintu efyo nasambilila ku Foundation Zambia na Chengelo. Nabatufunda pali no tillaging, kutipula but not kutipula sana. Nabatufunda pali crop rotation, pali mwabyele tomato, ifi mwasabyala onion. Nabatufunda pali mulch. Mulch ni filya nga mwasenda, mwasabika mu musalu nangu muli onion nangu muli tomato so that filekwata amenshi. Nabatufunda na pali thermocompost. Thermocompost mukonkanyepo okutamba chintu chisuma sana. Mwaiseni mukwai elo muli shani ine nebo Jonathan nafuma ku Green Space Zambia. Mwashukeni mukwai, amashina yandi neo Bernard Ndango nafuma ku Chengelo Training Farm. Ba Bernard, lero natupanga ka bed up. Mwalatufunda kwenshi lero. Apa ba Jonathan ndefwaya tusambilishanye mulebukya twasambilishanya fya kubyala ama seeds tulepanga ama nurseries Mm -hmm. kwaba nshila shinga Shibili. shibili natusambilako imo kulya Mm -hmm. yakubomfya ama trays Eh. apa nomba ndefwaya nomba tusambilishanyeko nomba inshila nomba yakubomfya nomba tamukwete ndalama yakushita ama trays Aha. mulefu okubomfya fye nomba umushili wine watupela Lesa Aha. so inshila yakukonka nilya inachilanda pa face palya umushili wesu first tufe twawupekanya muli uyu musango Mhm. chakubalilapo mwabula olukasu mwaseba buno bwino omushili wesu notukocha ah. Mhm. Bamo balalanda ati yo pamushili palefwaika ukocha palasanga utushishi tuli amashani umushili ukocha kwena kwena taulefwaika umushili ukuwocha Kuocha ah. mushili. mwalasebapo fye Mm. nga mwaseba mwaseba fyafine mwatipula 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 nga mwapya kutipula ba Jonathan umushili wesi twautobaula twautoba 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 Wasanguka ifine wasanguka foli ifine nomba. foli ifi Mm. ifi ifi mwalalolesha ushe twakulabomfya enshi ifwe pakutapilila Mm. ma sprinklers ni hose pipe nangu ni bucket Mm. nga ni bucket fyafine mwapanga ma basin bed aleka ati nga mwaitira amenshi mwe mukati amenshi achi shani aleikala buno bwino Aha. so Yaikala mukati mwa yaikala bed. mukati mu mabedi bulya bwino bulya so nomba apa ifwe natupanga nka flat bed yaka pamandu akuti tulebomfya enshi sprinkler Sprinkler. so nomba tufe twapanga bed kamoneka bwino fine kalemoneka Mm. namukamoneka kalemoneka Kalamoneka bwino sana. Mm, kalemoneka namona iloba te lintu lyasekemuka buno bwino Bwino bwino. Leo mfikana bwino kwanga. leo mfikana bwino kwangana lyena mm? so nomba nga mwapanga ifi bed tamulinga upanga chibedi chikalamba sana echitali Mm. chilefika ma 1.5 meters Mm. ah ah palya pa pakupanga ama lines Aha. mwakulashupikwa mulefwaya kupanga bed elo mulepanga bed elo mulebyala muli comfortable Aha. elo mulebyala takuleka wati mwabula okuluma nyanta mukati mulya muleshindaisha omushili panshi Mm. muleshinga tuye tupunda twatwachanda twakwati mishila shingi chipitemo buno bwino amenshi yengile buno bwino tamulinge kunyanta mukati mu bed Mhm. so nakuti avoid wali munyanta mukati mu bed mupanga bed akanono buno kakwati mulekumanisha kufisha okuba okulast uku na palepo muyiminine Okay. Okay. so mwalabula akamuti Mhm. eh, fyakubomfya takwati twala mukushita shani Ah, aa fya- kamuti ife mwalabula Kupangira kamuti mwebene eh. mung'anda muyadi yenu. Mwa- mwibukishe twachanda ati ah, palepo tulebya kuya panshi kafe kalepa fe 5 5 centimeters centimeters. mwalabula akamuti Mhm. mwalashira buno bwino straight Ka line fi. kalaini fye buno bwino kalaini namukamona Mm. pakushira kalaini ka first tamulingile kupalamisha mupepi nokukupelele bed Mm. pamulandu wakweba ati nga mwapamisha mupepi uku ngani ali ama basin bed aya maloba nga mwaitira ali ukwaya alamba okuponena pesa alamba okuponena apo Aha. pa, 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 pa line palepo Pa line mubyele yenu. pali Mm. nimba ti ififi mubyele omu fyalashika amasana amaloba futi yambi futi Oh. so fyamisa musanga ati line ya first neya ku last kulya kupelele nankani bed yesu Mm. tayamena sana Yamena sana. so mwalashako distance Aha. yakwati nanga maloba yapona aya talefika pesa pamulaini Pa mulaini. mwalashaka mulaini Mm. buno bwino Mhm. pakusamushaka mulaini ka number 2 Mm. pafuye space apa yabe ikalamba yaba at least 20 centimeters Okay. pakweba ati amanansayizi yesu alya tayelwile enshi akasuba Akasuba. futi tayelwile enshi ifyakulya Kulya. so mwalapima o mwapima o apa Mm. mwalabula Mwashila nakambi. mwashila kalaini nakambi buno bwino straight fifife filemoneka buno pakwati nemo bene filemisekesha Mm. mwashila nakambi mwapima mwamona o kapelera apa. Apa bonse mwe baletamba tulepanga fye example but imwe namukwata ama ruler ku mayanda yenu so imwe ku making sure mwasenda ruler mwa checkinga 20 centimeters mwapima elo mwapanga line yenu. Nga twapwisha kupanga ama lines yesu twalabula seed. Seed yesu nga twabula iyi. Twalabika filya fine. I think nshana mumrefu okubyalako naye. So pakubyala ama seeds yesu futi apa tatulingile ukufibyala fyaba ifingi mu mulaini umu. Efyo musa mukuma tuma seedlings twesu tatuli strong tatukosela uh -huh. Tulekula fye tutali tutali tutwa twalepa fye so tuleputusha enshi akasuba uh -huh. Tulekonka akasuba kulya kule side ya akasuba kale side kyo tulebutusha pamana kwa twali fibyala ifi ifingi umu tufye twabyala fye tunono tunono mukati umu mwino Okay. Mukamulaini. Ah. So njipusheko nomba ifi tulebyala tunono tunono spacing ilacita matter? Spacing ya Yeah, cause namulanda ati nga twabika utwingi tukalafuma tutali tulefwaya akasuba so kwalibako inshila ya kwishwashana ati limbi kubikamo tuli 10 limbi tubikemo tuseke tuli 20 tunaishiba shani? Ah, mumuka mulaini mumwine nga mwatumona nga mulebyala efyo tulepanga tulamoneka. So at least tufwe tatufwe tatufwe fya Fyamena ifingi pa kubyala, ifyo twamena twatalamuka talamuka. Aka kamo kamena kwapa, kamo kamena kwapa, kamo kamena kwa. So ati neye tulekula lulya, tatulebutusha akasuba, tatulelwila akasuba aa. Tulekula fye buno bwi, tulekula fye buno bwino. Okay. So nga mwabyala nge fi twabyala ifi nomba, namukwata compost, namupanga compost. Pakusa mukushika nomba palya, ama seeds yenu nomba alya palya, mwalabomfya compost. Okay. Tamwabomfya iloba ilili ne lili umu kushikila ama seeds yenu. Pamulandu wakuti sometimes palaponena shibumbunguta fyakamenepo aa. Okay. Chawama mwabula enshi compost. Nga mwabula compost yenu ilya, eyo nomba mwachishani mwashikila nomba mu seeds yenu. Tunono tunono. Okay. Tunono tunono. Tunono tunono. But nga tamukwete compost kuti mwabomfya fye amaloba ayene. Nga tamukwete compost kuti mwabomfya amaloba ayene but mwamenya sure ati aya amaloba yaba ayashinaika takuli fimbumbunkulu. Takuli fimbumbunkulwa aa. Cimbi futi nga tamukwete compost kuti mwabomfya umuchanga wine wa mu musebo. Okay. Mwasenda fye umuchanga elo mwabomfya shani? Mwaposa fye tunono Utunono pamoja. tunono utwo mwabomfya ukushika pakwati fika safe mwa bwino bwino. Okay. Ah, ya mchanga inamfika bwino. Ya umfika bwino sana. So mukasasanga ati ama na size yesu nomba germination yaba fye bwino. Ukukula yakula fye bwino ali strong bwino bwino. Bwino bwino. Neyo tuleyasenda umu kuya mukuyalimba nomba palya pa permanent bed permanent nomba bed. palya nomba. Ni fifine ilemoneka ili apa. Namwe imonefo ilemoneka iyi. Ifi fine ilemoneka iyi. Fwe kalamoneka na yena. Fwe kalamoneka na yena. Ah, fwe moneka bwino. Ninja mbana okumva nensala apa. Namumona fya fyonse filemoneka filya. Fyafumye kuma bed ukwine. Nshafye nachilanda umwana afwaika ukukula na banyana ba wishi. Bantu bakalamweba ati icho leka, icho chita, icho leka. Nomba nga mwamupela umbi ati sunga. Mukasanga ati kulya fye wamufundile tamulefwaya. Na mwana size naye na chimo chine. Mwebene nga mwakusha buno bwino, mwabyala mwakusha buno bwino, nga mwasalimba. Ikumla kabwe. Ni fifine fye. Awe, bonse mwabale tutamba mwaumfwa. Garden yobe yakwa ati mwana. Fye fye kuposa kwa mano ku mwana, fye kuposa kwa mano na ku garden yobe. So that nga ulesangwamo, uleshiba file chitika, uleshiba ati okapa fyakule fya ndi file fwaika, maybe ule file fwaika urea, maybe file fwaika meshi, maybe heat na ifula mbike po shade. So, tukamona na nshita imbi. I hope video yamupera insansa kwati insansa shonkwetene. Mwilaba okwesha no tillaging, mulch, crop rotation na thermal compost mwibala lyenu. Mwilaba nokowa kwa banenu. Na ifwe mu ma comment mutwebeko. Mushale bwino.